Eğer öksürük 3 haftadan daha uzun süre devam ederse buna kronik öksürük adını veriyoruz ve bugünlerde en büyük problemlerden bir tanesi öksürüğün kronik hale gelmiş olması. Kronik öksürüklerin en büyük sebepleri ise viral enfeksiyon sonrası ortaya çıkan postnazal akıntı dediğimiz geniz akıntısı. Ayrıca viral enfeksiyonun kendisi bir de astım. Son günlerde duymuş olduğunuz bir kelimeden, bir tanımlamadan bahsetmek istiyorum. Öksürük varyant astım. Bu tanımlama aslında kronik öksürükler ortaya çıktığında gün yüzüne çıkan ve tanımlanan bir tanı yöntemidir. Burada kastedilen öksürük varyant astım şudur. Bazı kişilerde öksürük refleksine karşı oluşan duyarlılık çok fazladır. Yani boğazımızda, solunum yollarında, kulak iç yolunda bulunan öksürük reseptörleri çok kolay bir şekilde uyarılmaktadır. Bazı kişiler buna karşı büyük bir duyarlılık vardır. Kolayca öksürük oluşur. Bu tetiklenmiş öksürük geri dönüşümsüz, uzun süreli devam eder. Bu da öksürük varyant astımlı hastalarda görülür. İkincisi ise solunum yollarının daralmasına çok hızlı bir şekilde öksürükle yanıt verirler. Öksürük varyant astımlıların en büyük ayrıcı tanısı şudur. Eğer hava yolu genişletici spreyleri kullandığında bunların öksürüğü geçer.